Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Bertemu lagi kita pada malam hari ini di channel Tim Bro Rizwan, di mana pada kali ini kita akan berkongsi tentang sihir. Sebelum itu, saudara, jangan lupa untuk subscriber, like, komen, dan share video ini agar bermanfaat. Dan moga-moga juga saya dan kawan-kawan tetap terus berkarya. Terima kasih kepada siapa yang sudah subscribe, yang sudah like, komen, dan share. Terima kasih. Saya ucapkan moga-moga menjadi asbab bertambahnya ilmu pengetahuan kita. Baik saudara, moga-moga saudara saya yang ada di luar sana semoga tetap dalam lindungan jagaan Allah, insya Allah. Pada kali ini saya ingin berkongsi tentang ciri-ciri gangguan sihir atau juga simptom-simptom gangguan sihir. Sesungguhnya perbuatan sihir ini adalah perbuatan yang terkutuk, perbuatan yang tidak disukai oleh Allah. Sihir ini adalah perbuatan menzalimi seseorang dengan menggunakan perkhidmatan jin. Sihir ini boleh merosakkan rumah tangga seseorang. Dengan sihir orang boleh sakit, dengan sihir rumah tangga boleh porak-poranda, dengan sihir bermacam-macam yang berlaku di luar pemikiran akal sehat kita. Tetapi sihir juga boleh ditumpaskan, sihir juga boleh dihancurkan dengan kaedah membaca ayat-ayat suci Al-Quran. Dan sihir juga dapat dikalahkan dengan membaca Al-Manzil atau juga Al-Matsurat atau juga ayat-ayat suci Al-Quran. Jadi sesungguhnya sihir tidak ada apa-apanya dibandingkan dengan kekuasaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Baiklah saudara, perkongsian kita pada malam hari ini adalah berkaitan tentang sihir. Tanda-tanda sihir, ciri-ciri sihir, simptom-simptom sihir. Kadang kita berpikir, ada apa yang berlaku dengan diri saya selama ini? Kenapa begini, kenapa begitu? Kenapa malam saya tak boleh tidur? Kenapa saya sering mimpi-mimpi yang menakutkan? Mengapa saya sering mimpi mengerikan? Mengapa saya mimpi orang yang saya kenali, mengapa saya mimpi ini, dan mengapa timbul persoalan. Jadi video ini menjawab seluruh persoalan sahabat-sahabat yang ada di luar sana. Baiklah. Ciri-ciri orang yang terkena sihir ini sebelum ia terkena sihir, mula-mula prosesnya adalah mimpi. Oke, kita sentuh pasal mimpi. Sebelum dia kena sihir, sebelum kita terkena sihir, kita akan mimpi terlebih dahulu. Dipanggil bahasa kita signal ataupun isyarat. Sebelum kita terkena sihir, ada isyarat-isyarat yang datang kepada kita berupa mimpi. Tentu mimpi ini datangnya daripada Allah. Allah ingin memberitahu kepada kita tentang, wahai hamba-hambaku, berhati-hati, berwaspada. Ada orang yang mau membuat kezaliman, ada orang mau cari gaduh, ada orang lebih kurang seperti itu. Jadi dengan adanya sihir-sihir ini membuatkan kita makin dekat kepada Allah. Kalau orang paham, tentang bahasa sihir ini, semakin kita disihir, semakin kita dianiaya, semakin kita dizalimi, semakin kita kuat, semakin kita mengadu dekat, mohon kepada Allah perlindungan. Baiklah, tanpa buang masa, yang pertama sekali
ya ciri-ciri, okey? Ciri-ciri orang yang terkena sihir yang pertama adalah mimpi ular. Mimpi ular. Ciri-ciri atau simptom-simptom orang yang terkena sihir atau orang yang target utama sihir itu kerap bermimpi ular. Ianya sering mimpi ular, ianya sering bermimpi ular per minggu. Boleh katakan seminggu 3-4 kali. Bermaksud ada unsur, ada potensi sihir mau menyerang atau juga memasuk, mengganggu atau juga mau menyerang kita secara gaib. Baik, maaf saya kurang sehat, okey? Tapi tidak apa, tetap semangat. Okey? Kerap mimpi ular, sering mimpi ular itu bukannya perkara remeh. Sering mimpi ular, selalu mimpi ular itu bukan perkara remeh. Itu adalah isyarat bahasa yang menunjukkan kita ni ada makhluk gaib yang mau serang kita, yaitu bangsa-bangsa jin. Tentu bangsa jin ini tidak akan datang kepada kita kalau tidak ada yang menyuruhnya. Bangsa jin ini tidak akan datang membabi buta kepada kita kalau tidak ada yang menyuruhnya. Siapa yang suruh? Dukun. Kenapa dukun lakukan itu? Ada yang menyuruh. Siapa? Si pendengki, si iri hati, si tidak suka dengan kita. Paham? Jadi, jin sihir ini datang kepada kita, bukan dia datang sendiri, melainkan disuruh. Dan disuruh yang melaksanakannya itu adalah dukun atau juga bomo. Nah, jadi dia ada 3 peringkat. 3 peringkat. Target yang disihir, dukun, dan si penyuruh. Si penyuruh menyuruh si dukun, dukun melaksanakan tugasnya untuk menyakiti si mangsa. 3 peringkat. Kalau dukun tiba-tiba sihir kita, tidak logik. Perkara itu tidak logik. Tetapi ada yang menyuruhnya. Ada yang mainkan kontrol dari jauh. Ada hembusan-hembusan. Hembusan hasutan-hasutan. Jumpa dukun, tolonglah saya. Kawan saya ini jahat sama saya. Tolonglah pakcik, tolonglah. Kami ini dianiaya begini-begini. Padahal tidak ada. Jadi bila mana didengari oleh dukun, wah ini tidak boleh jadi nih. Ini kita kena tolong kamu. Begini syaratnya kena ada ini. Yang si penyuruh sanggup. Yang penting si target, si mangsa sakit. Dan perkara itu berlaku. Perkara itu berlaku. Sebelum ianya berlaku, akan ada mimpi terlebih dahulu, yaitu ular. Dan ular ini sering mimpi ular ini salah satu ciri-ciri simptom yang dekat kepada sihir. Ya, biasanya mimpi ular hitam. Ular berwarna hitam, ular berwarna putih, ular berwarna kuning. Nah, ini simptom-simptom kita akan terkena sihir, akan. Okey. Tetapi bila mana kita hari ini, contoh hari ini kita melihat ular di alam nyata. Kita dalam keadaan yang sedar melihat ular dan kita takut sama ular sampai kita tidur dan termimpi ular. Mimpi ular. Jadi itu belum termasuk atau dikategorikan sebagai sihir, sebab dia hanyalah rakaman, ya, rakaman daripada kita bangun itu direkam sampai kita tidur. Jadi istilahnya terbawa-bawa sehingga ke tidur. Tetapi kalau setiap minggu mimpi ular, itu bukannya mimpi yang remeh. Itu mimpi yang mesti diambil berat. Ya, karena itu adalah unsur-unsur orang mau menyihir dengan kita. Ada potensi yang kita akan disihir sebab sering mimpi. Minimal
ya, seminggu sekali, 2 kali, dan mimpi itu berepisod-episod. Hari ini mimpi begini, besok mimpi begini, lusa mimpi begini. Dan dia berderek-derek seolah-olah ada episod-episod. Yang pertama mimpi ular. Oke? Baik. Yang kedua, kita mimpi diberi makan oleh orang yang kita kenali. Kita mimpi kita diberi makan oleh orang yang kita kenali. Kita mimpi ada orang yang datang, dan orang yang datang itu adalah kawan kita yang kita kenal. Mungkin satu kerja, mungkin satu kelas, mungkin satu university, mungkin satu kerja, mungkin dia pekerja, kita bos, dia datang dengan membawa makanan sambil memberi dengan kita makanan agar kita makan. Itu ciri-ciri sihir. Dipanggil santau. Santau. Jadi itu yang kedua. Ini sering berlaku. Sering berlaku. Yang ketiga, ya. Yang ketiga, mimpi kena sihir adalah kita mimpi orang yang kita kenali sambil membawa pisau dan mengejar kita. Oke? Tanda-tanda kita disihir. Yang ketiga adalah kita mimpi orang yang kita kenali. Orang yang kita kenali itu mengejar dengan kita sambil bawa pisau atau benda-benda tajam. Niatnya adalah untuk mencelakakan kita, atau kita mimpi bergaduh dengan mereka. Itu juga termasuk sihir. Kena waspada dan kena hati-hati. Yang keempat, mimpi benda-benda tajam seperti jarum, pisau, apalagi parang, dan benda-benda yang tajam, yang menakutkan. Oke? Yang pertama ular. Yang kedua mimpi dikasih makan oleh orang yang dikenali. Yang ketiga mimpi dikejar oleh orang yang kita kenali. Kejar pakai parang, kejar pakai pisau dan sebagainya. Oke? Yang keempat mimpi jarum. Oke? Mimpi jarum, mimpi pisau, dan mimpi orang cakap mimpi yang menakutkan. Oke, mimpi yang menakutkan. Dan perkara ini akan berlaku, mimpinya akan sentiasa. Hari ini mimpi, besok mimpi, lusa mimpi, dan mimpinya seolah-olah berepisod seperti yang saya cakapkan sebentar tadi. Dan ini adalah ciri-ciri gangguan sihir. Jadi benda-benda begini akan datang dahulu. Benda-benda seperti ini akan kita mimpi terlebih dahulu. Oke? Sebelum kita kena, kita akan mimpi terlebih dahulu. Kita akan mimpi. Dan bila mana kita mengambil remeh dan kita tidak peduli, makanya akan berlakulah suatu perkara yang tidak biasa dengan kita. Contoh, pening-pening kepala. Oke? Kemudian susah untuk tidur dan lain-lainnya. Oke? Malam ini kita hanya kongsi 5 sahaja, 5 ciri-ciri gangguan sihir yang harus ditahu. Oke? Yang terakhir adalah susah untuk tidur. Dan tidur pada waktu-waktu yang tertentu. Contoh, kalau siang tidur. Oke? Malam tidak bisa tidur. Oke? Atau juga, kalau tengah malam terbangun. Dan susah untuk tidur. Kecuali habis subuh baru bisa tidur. Itu juga gangguan. Oke? Jadi 5 sahaja. Malam pada hari ini saya kongsi 5 sahaja. Yang pertama sekali adalah ular. Mimpi ular. Yang kedua mimpi orang yang kita kenali memberi makan dan minum kepada kita. Yang ketiga yaitu mimpi benda-benda tajam, pisau dan sebagainya, jarum. Seterusnya apa? Seterusnya mimpi yang menakutkan, mimpi yang menakutkan. Yang kelima adalah susah untuk tidur malam. Ini simptom-simptom atau juga petanda-petanda. Maaf ya, saya kurang sehat, selisma ya. Oke. Ada petanda-petanda. Ini 5 sudah cukup untuk membuktikan yang kita ini wajib untuk dirawat, dan carilah perawat-perawat Islam yang terdekat untuk buat sesi rawatan.
agar penyakitnya tidak berlarutan. Itu akan berlaku. Minggu ini kita mimpi, minggu depan belum ada reaksi. Nanti minggu seterusnya akan ada reaksi. Tidak boleh tidur, ya kan? Tiba-tiba kuat marah dan sebagainya. Itu akan berlaku. Itu akan berlaku. Jadi kena waspada, saudara. Kena waspada, kena hati-hati. Bagaimana untuk mencegahnya? Sebelum tidur, kerap ambil air wudu. Sebelum tidur, ambil air wudu. Dan baca doa tidur. Dan baca 3 kul. Kul huwallahu ahad. Al-Ikhlas, Falak, dan An-Nas. Baca di telapak tangan dan tiup. Semua sapu. Okay? Semua sapu dan mohonlah kepada Allah perlindungan. Itu paling penting. Dan tidurlah. Tidur dengan berwudu. InsyaAllah. Makhluk-makhluk gaib apapun juga, mereka tidak akan mampu untuk mengganggu gugat. Mereka tidak akan mampu untuk mengacau kita. Mereka tidak mampu untuk menyihir kita. InsyaAllah. Ya. Bismillahilladzi la yadhurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul alim. Itu ayat dibaca berulang-ulang. InsyaAllah. Sehebat apapun sihirnya. Seramai apapun dukunnya. Sekuat apapun ilmunya. Sesakti manapun dia, kalau Allah tidak berkehendak, kalau Allah tidak mengizinkan, semua ilmunya akan tumpul, semua ilmunya akan batal, bahkan dia akan merana dan menerima pada kehancuran buat dirinya dan ahli keluarganya. Ingat, bergantunglah kepada Allah. Jangan bergantung selain daripada Allah. Ya, bergantunglah kepada Allah. Perbanyakkan selawat. Salat, tegakkan salat 5 waktu. Solat-solat sunat yang lainnya. Lakukan semuanya. Agar kita tetap dalam lindungan, jagaan Allah. Nah, baiklah saudara. Kita sudah di penghujung video. Terima kasih di atas perhatian Anda. Saya pada malam hari ini berkongsi 5 sahaja tentang ciri-ciri gangguan makhluk halus, yaitu sihir. Dan selebihnya kita akan sambung insya Allah. Terima kasih kepada kawan-kawan saya, sahabat-sahabat saya yang setia. Ya, menanti video-video saya. Doakan saya dan kawan-kawan agar tetap istiqomah, melakukan seluruh kebaikan-kebaikan. Okey, dan doakan saya agar tetap sehat. Doakan saya agar tetap sehat dan istiqomah berjuang. Insya Allah. Doakan kawan-kawan saya juga, ya, yang ada di belakang saya. Semoga mereka tetap dalam lindungan jagaan Allah. Insya Allah. Kita akan usaha untuk buat video-video yang bermanfaat, yang berkongsi tentang ilmu-ilmu, rawatan, dan juga tips-tips, dan juga petua-petua. Dan insyaAllah kita akan berkongsi sentiasa. Moga-moga menjadi ladang jar'iyah. Moga-moga menjadi ilmu jar'iyah. Moga-moga menjadi asbab kebaikan. Amin. Ya Rabbal Alamin. Jadi insyaAllah, bagi yang belum subscribe, ya, bantu subscribe agar saya sentiasa berkarya. Yang belum subscribe, bantu subscribe agar saya terus bersemangat. Yang belum subscribe, bantu subscribe agar channel ini terus berkembang di persada dunia. Allahu Akbar, luar biasa. Oke? Like, komen, dan share. Insya Allah. Komen yang murni-murni atau mau bagi idea, boleh bagi idea. Oke? Dan atau juga mau beri pendapat, juga boleh diberi pendapat dan sebagainya. Ya, kita akan insyaallah kita akan respon. Okey, kita akan respon. Jadi insyaallah saudara ingat, dekatkan diri hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, dekatkan diri hanya kepada Allah dan jangan mensyirikkan Allah dan jangan menduakan Allah dan jangan menyekutukan Allah. Ya, kuat, tetap semangat berjuang melawan seluruh kemungkaran kesyirikan yang ada di muka bumi ini. Oke, jaga akidah, jaga tauhid, memperdalamkan akidah, memperkuatkan tauhid. Insya Allah. Dan ahli-ahli sihir yang ada di luar sana, semoga mereka bertobat dan semoga diberi hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala sebelum terlambat. Ya, hati-hati. Sihir adalah perbuatan yang dimurka oleh Allah. Itu adalah perbuatan yang bakal dimurka oleh Allah. Bila mana kita melakukan sihir, itu kita sudah menempat tiketnya neraka. Jadi, hati-hati dan waspada. Okey?
Sekiranya ada kesalahan saya dalam saya menyampaikan perkongsian ini, mohon dipeluruskan dan dimaafkan dan diampunkan. Dan bantu saya untuk bangunkan channel saya ini agar terus berkembang. Jadi saudara, itu sahaja perkongsian saya pada malam hari ini, ya, daripada saya Rizwan Itin, daripada channel saya Tim Bro Rizwan. Tetap semangat. Semoga ada kejayaan kita pada masa akan datang. InsyaAllah. Barakallahu fiikum. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. InsyaAllah.